maqkeuv yawqha navluf dawqtsawq khof ma daef-aer lawq. Heugar jawr-eu zaqdeuq maqaer, saqsaqma aqdeuq maqaer lawq. Hawr nae gar laf-ir bawjir nae hawlof-eu aqyuif aqnyir deuq-anr maqaer lawq. Gar laf-ir kan bae cantae luf-eu kawvni guiqlanq huiq ma daef-aer lawq. Iqnan kawvni meuq arnan tiqnan lafkhoer jawrnan dzeur-eu ngaq nan lafkhoer bae aqduimaf yamawr jir-euq mirnae kawvni Miqyaer guiqlanq par ya jaceuq ma-aer lawq. Aqdui aertaq-eu lof-aer ghaq zarzur geuf-eu jeq maqaer lawq. Hawr nae Miqyaer-anr car jaceuq-eu jeq maqaer lawq. Iqnan nar kawvni saqlaqma baqtaqnaq-aer lawq, aqyawf lar-awr nae aqduimaf-anr bae ghaq biflar mae daef-aer lawq. Teumirnae maeqhu paw le dav gharduq ngar yawnymr nymr laer tiqpov guiqlanq shar ma-aer lawq. Ghawqshaq gaqnya damq-eu nawq tsawrmyanr jaceuq-eu ma. Damq-eu guiqlanq huiqdui dui mya de. Yamq yashar yawqjeq navluf khoertav maqaer, nymr yamq keuvni maqaer, nawr ngaq ha khoertav jawrnaeq laf. Ngaqma hawteq-awr pirnaeq laf mirnae nawq guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Aqda Miqyaer-eu guiqlanq duidui mir-a hae. Tiq yamq lafkhoer bae parya lar-awr nae Miqyaer-eu nawq maeqshi yawf lar-awr nae, nya ya jaceuq gar maqaer, Miqyaer hae, baqtaqnaq yawq khoertav kawvni maqaer, aqyawf nae aqyawf mrdov ngaeq-eu tmr maqaer, luf-eu khoer Miqyaer-eu hae, nawr aqyawf khoertav miqdzaq khoer maeqlar bae par tiqdov nae lawrlawr siq laer yangaeq yatmr Miqyaer-eu hae, ngaq ha yagaq yawqghaq navluf khoertav maqaer, yagaq-awr nae ghaq za-awr daefgar zmq nyani gar keuvni